Tuzing kan dihlak in hrawmṭi ding ka van i thimmi Baibal hmunhnih ah ka van rel lai. A pakhatnak ah Genesis dal khat 26 khan sau nawn ka van rel lai. Cun Pathian nih cun atu cu minung kan ser cang hna lai. Kanmah mui an keng lai i kanmah he kan i lo lai. Nga si hna seh, va si hna seh, innzuat saṭil si hna seh, ramlak i a ummi saram a hme he a ngan he si hna seh, an uk dih hna lai, tiah a ti. Cun Pathian nih minung cu amah mui loin a ser. Minung cu Pathian mui in a ser. Minung cu Pathian mui in a ser hna. Mipa le minu kha a ser hna. Thluachuah a pek hna i tefa tampi in ngei u law nan tefa cu vawleicung khuazakip ah khat hna seh. Cun annih nih vawlei cu uk hna seh. Cun dang pakhat kan rel rih lai. Mathai tunai chawng-hlang kan hun relmi 19 nak tik Caang 33nak in mi zeimaw nih ngakchia kha Jesuh sinah an ratpi hna i an cung i a kut chiah awk le thlacampiak hna awkah an nawl. Sihmanhsehlaw a zultu nih khan an rak sik hna. Jesuh nih cun aa thawh i, Ngakchia cu ka sinah ra ko hna seh, dawn hna hlah u, zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk mi hna ta hi pei a si cu, tiah a ti. An cungah a kut a chuan i a kal. Kan dihlak ca Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak seh. Amen. Phang thlalau i kan um lio caan zongah Bawipa nih a kan huhphenh i a sunglawi tukmi amah biak kho dingin a tlang thiang ah kan nun lam a hruai, amah kan thangṭhat. A kan dawtu Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka nei, a min ka thangṭhat. Cu bantuk cun a sunglawi tukmi zarhpini kan fale caan hman ni te ah kei zong dawtnak zawnruahnak in caan nan ka pek tikah HBC Khrihfabu nan cungah le rianṭuanṭi hawi committee nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei. HBC i caan hmuh hi a har ngaingaimi a si. Sihmanhsehlaw fale kha nan kan philh lo i caan nan hun ka pek ve tikah ka lung ai lawm tuk ti kha hun chim ka duh. Tuzing ah a rak rami zumtu dihlak le HBA zumtu member pakhat cio Bawipa Pathian nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Tuchun hi thawngṭha chim awk ka nei lo, zeicahtiah kan fale nih thawngṭha an kan chim i a tling khitkhet te khi a si. I nan ka thiah ve caah ka hong dirmi a si. Hruaitu hna nan cungah lawmhnak tampi ka nei. Khuaia hlaremh zong dawh te a kan sakpiaktu kan mino cung zongah ka lungai lawm tuk ti kha hon chim ta ka duh. Lunglawmhnak cu vial cun siseh law caan zong kha a sau i nan re a thei lai. Tuchun cu kan fale ni a si i ngakchia zarhpini hi a hlan ah pangpar zarhpi ti zongah an rak ti mi a si. Kan caan a chia tuk i zeitindah kan zohkhenh hna lai ti khi kan ruat tawn. Mu cu saya tinṭan hi Rengkun ka rak kai i psychology ngakchia psychology i a dihmi doctor pa nih a chimmi cu tisa tlok pakhat chungah khin mungla uh khi kan paih a si ahcun kan chuah ṭhan tikah a nem tuk i khi duhhlawp a tlai lo a ti. Cun arti khi kan chumh tikah arti cu kan chumh hlan cun a nem ngai i sihmanhsehlaw kan chumh hnu cun a hak in a chuak ee a ti. Coffee kha kan paih a si ahcun. cu a tlok thluahmahmi ti chung a um tikah a ral i a rim a hmui ngaimi le mi tampi nih din duhmi khi a chuak ee a ti. Harnak chungah lungretheihnak chung kan um lio ah hin zei bantuk in dah kan fale hi kan chuahter hna hnga? Tuchun ah tlangtar bantuk in hon chim ka duhmi cu minung sersiam hna usih. Jesuh Khrih sinah kan fale chuahpi hna usih ti kha tlangtar ah hontar ka duhmi a si. I Laimi kan ṭhangcho tuk tiah kan hnulei atu uknak a hung si hlan ah hin kan hon chim tikah hin kan mitthlam a cuangmi cu inn ṭhaṭha lo ṭhaṭha lam le sul hna van ṭhat phaisa hna duh tawk tein kan hon hmanmi khi ṭhangcho tiah kan ti tawn. Hi thil vialte hi a hmaanmi a si. Kan ṭhancho a si. Sinain cu hnakin a biapi deuhmi cu minung ṭhancho hi a biapi deuhmi a si. Pathian nih sernak a tuah tikah amah mui lo in sermi cu minung lawng bak kan si. Van le vawlei vialte ah hin amah mui lo sermi hi minung kan si. Cu sermi cu minung nih uk hna seh, zohkhenh hna seh, hmang hna seh ti a si i nihin vawlei ah Pathian nih uk le zohkhenh le hman a kan fialmi nih hin a ṭhial caan ahcun amah tu hi kan bawi a si tawn i a kan uktu an si tawn. Pathian nih a kan ser ahcun amah mui lo, lo ding tein a kan ser i vulei cung thil vialte hi minung nih hman ding, zohkhenh ding kha fial kan si. I ram ṭhalo, sorry, ram ṭhangcho, ram rum, ram fim kan timi hna zei ruangah dah cuticun kan ti hna ti an hram cu tawhfung a tlaitu taktak le a ṭhanchotertu hi minung kan si. Cu ve bantuk cun ram ṭhangcho lo, ziknawh ei lenmi ram, hawi a tluk lomi hi mi zeidah kan rak si ve minung hi minung ṭhiamṭhiam santlai lo khi kan rak si. I chim duhmi cu minung sersiam hi atu kan ram ah hin a biapi tuk i harnak ah siseh lunglawmhnak ah siseh vulei kan nun ah hin minung i sersiam minung hi hram ah ser hi a biapi tuk. Cucu ṭhanchonak lam le sinomhnak lam ah a kan hruaitu ding a si i zeitik ah dah mah cucu sersiam ah a ṭha bik tiah no lio caan kha a si. I fale cu Baibal chungah Salm chungah Pathian rosung kan ti. Cun Genesis zongah Pathian sin hmuhmi laksawng kan ti. Luke thawngṭha chungah Pathian thluachuah ti a si i tar hna bawi luchin si ti kha phungthluk ah kan hmuhmi a si. Cu Pathian sin lawng in hmuh khawhmi cu zeitindah kan zohkhenh lai i kan ṭhanter hna lai ti hi a biapi ngai. Atu nai ah drama an hon piah i zei zei ruangah dah rethei ngai in rian na ṭuan ti khi i hal sih law aho caah ti usih law lehnak tampi um lai i vulei cungah hin upa pawl hi hal usih law zeidah a biapi bik na caah cu zong cu kanmah tein let hna leh ding kha sawm kan duh hna. Pathian nih minung a kan ser tikah hin ngakchia zohkhenhnak lei an kan chimh ning ahcun thil ti khawhnak nei dih in an kan sermi kan si. Anih hi a nei hlei lo, anih hi nei deuh seh timi um loin tluk ceu tein sermi kan si. I cucu kan ṭhan tikah hin ngakchia ṭhan ning minung kan ṭhan ning hi ṭhan ning tampi a um i thlarau lei zumtu cah cun ṭhan kan hau, dam kan hau. Thluak ṭhannak, lungput ṭhannak, ziaza ṭhanchonak, midang pehtlaih thiamnak, cun holh ti bantuk kha tampi a um. A kan ser lio ah ṭha tein amah mui in a kan ser ko nain zohkhenhnak ah ṭhanchonak ah ningcang tein kan ṭhanchoter hna lo a si cun Pathian mui tlamtling in an lo kho lai lo. Ca thiam hi a tuah kan uar bikmi si, uar ding zong a si fimnak hi. Asinain ca a thiam ngai le a fim ngaimi zong nuncan ziaza le lungput a ṭhat lo a si cun cucu kan ram a hrawktu hna a si ko cu. Kan ngaih a kan chiattertu hna a si ko cu. Cu bantuk cun Pathian nih a lamkip in ṭhan i amah mui lo ding kha a kan duhmi a si. I ngakchia hi an caah a ṭha taktak an timi cu dawtnak hi an duh tuk. Cun cohlan hi an duh tuk. Cun milung thiang zong an si i mi nawl a cawng bakmi zong an si. Nu le pa tampi nih Laimi hi ngakchia cohlan kan thiam lo i dawt zong kan thiam lem lo. I kan kaa nih voi tam tuk a chimnak in kan nun a rak kan cawngtu khi an si. Leng kan chuah tikah maw zei ah maw na fa kha vai ṭhit law na innchungkhar sining kha cu nih cun a langhter ko lai. Dawt hi kan thiam lo i kan lorh tuk tawn hna i cucu an rawhnak khi a si. I caan zong a kal cang ca khan a ran deuhnak in kan hong kal lai i ngakchia sersiamnak hi hmun tampi a um ko nain a biapi deuh ti ka ruahmi hi hon chim ka van duh. A pakhatnak ah innchungkhar. Inn hi a zeipaoh kan cawnnak, kan cawn hmasa bikmi hmun bak a si. Innchungkhar hi. Mifim nih innchungkhar hi fale caah vuleicung university sianginn a ṭha bik zong a si i vuleicung i sianginn a chia bik zong a si tiah an ti. Innchungkhar a biapit ning mu. Cun biakam hlun he biakam thar nih innchungkhar ngakchia kongah an hon langhter duhmi cu thlarau lei an ṭhan khawhnak ding caah a biapitnak kha biakam hlun biakam thar zongah kan hon hmuh khawhmi a si. I Cu hmun cu thlarau lei an ṭhen khawhnak le an zumh a feh fek tein zumhnak ah an dir khawh le taksa in lungput in ningcang te an ṭhannak hmun a si ti kha hon na theih ciami hon nolh ṭhan lengmang ka van duhmi a si. I nifatin te tuahphung zulhphung kong ah hin ngakchia pung ngakchia zulhphung hi Judah mi Israel mi hi an nei ti a si. I an hmet lio in puitling an sinak ding cah hin biatak tein Judah mi nih hin cawnpiak nak hi an nei i an sersiam hna ti kha a si. An zumhnak Pathian hi zeidah a si, kan zumhmi hi zeidah a si ti a fehnak ding caah hin biaknak puai timi ah hin ṭha tein an chimh hna i Israel mi hna cu Pathian he an i pehtlaihnak kong kha ṭha tein innchungkhar i cawnpiak a si. An zumhnak a fek i an nunphung zong an hngalh i miphun zong an dawtnak khi a si. Laimi biaknak phung kan neihmi ah a biana ah Christmas maw, thawhṭhan maw ti bantuk Pathian he kan i pehtlaih puai kan neihmi hi zeitindah ngakchia sinah kan luhpi a biapi ngai. Christmas hna cun mu upa pawl kan i ṭamh ciammam. Chungṭuan nih heh chungṭuan a si le innchungkhar ah kan caah Pathian nih a fapa a pek ti cawnpiaknak hi kan nei lem lo. Kan i ṭamh kan i ṭamh sazawh ah kan i thawh. Ngakchia thinlung ahcun Khrihfami hna puai cu Easter Easter i sazawh ah an ruah khawh men. Deuteronomy chungah kan hmuhmi Sima timi kha an rel lengmangmi a si i cucu an i chimh ning cu chan khat hnu chan khat bak khi dakaw innchungkhar ah na fale kha na cawnpiak hna lai an i an ṭhut ah cucu Bawipa na Pathian cu na nunnak dihlak na sining dihlak na ṭhawnnak dihlak na dawt lai ti kha na chimh peng lai ti an chimh peng hna caah khoika hmun an um zongah an Pathian an philh bal lo. An biaknak puai hi chungkhar ah hram an bunh. I Biakam Thar Jesuh Khrih chuah hnu lei zongah khin biakinn an rak nei lo i mi inn ah an i pum i cucu an hram a rak si i an theihmi a tam ngai. I kum Judah mi nih kum nga ngakchia cu nan bawi a si lai an ti. Ṭha tein nan zohkhenh lai a ti. Kum hra a simi cu nan sal a si lai tiah phungthluk an nei. Kum 15 ngakchia cu a pa he an i tluk cang lai ti hi phungthluk an nei tiah Dr. Siang Zi nih ca a ṭial. Mah te i thluak ṭhen khawhnak, mah tein dir khawhnak te hna khi biapi ngai in an rak timhtuah hna an nun ah hin Pathian mui Pathian serning mui kha phak khawhnak ding a si. Kum nga tang cu ṭha te zoh kha a si. Atu kan fale hi annih cu kum hra cu rian fial ding ti a si. Kan hnulei ah aho nih dak phung a rak chim i US ahcun ei ding paohpaoh hi GK tatra ah a um tiin a ruatmi ngakchia an tam tuk a ti. I Japan tu cu sianginn ah hin innchung rianṭuanmi hi an cawnter hna ti a si. Kannih zong a hau. Cawm sawh in Cawm sawh bak in kan cawm hna. Rian fial kan thei hna lo. Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi a si lo. Khi zeitindah thil hi a chuah ti khi kan thei lo i thilri a man zong kan thei kan fale nih an thei lo. A um i duh chung hman ding khin an ruah. Cu nih cun taksa zong sifahnak a chuahpi i lungput sifahnak zong a chuah i Pathian thluachuah zeirel lonak zong thluachuah rel thiam lonak zong khi a chuah chihmi a si. I Judah phungthluk khi a biapi ngaingaimi a si i cawm sawh cawm kha a si lo ti kha hon chim ka duh. I nihin zumtu kan fale Pathian an ṭih, an upat, an i bochannak ding cah hin zeitindah innchungkhar ah cawnpiak a herh ti kha tampi cu ka hon chim lai lo. Pathian hi nu le pa nih kan ṭih taktak, kan upat taktak, kan i bochan taktak ahcun kan fale hi an ṭih ve ko. Asinain biakinn chung hna ah duh paoh i kan um a si ahcun Pathian cu an ṭihzah bal lai lo. Thla a cam deuhmi fa hi thlacam zong an theih ko. Fale hi dawt ding a si. Bawipa hmaika chuahpi ding a si kan ti lio nain a hmun le a zawn le a ka cu theih a hau. Zeicahtiah bawi hmai ah na fa kha duh tawk in na chawhter bal maw? Bawi nakin a lian tukmi Pathian kan biak lio caan zongah hin zeitindah kan zohkhenh lai? Ngakchia cu an fim tuk le nu le pa mit khi an an hngalh khawh, thinlung an hngalh khawh. Nai uan a si ahcun duh chung in ṭhua lai. Hi hmun cu hmun biapi a si ti na ti ahcun ai ralring ve lai. Ka hei chim duhmi cu Bawipa ṭihzahnak innchungkhar in thawk a hau. He tiah ka piangthar ti phun in kan um nain Pathian kan ṭih lo cun kan fale nih an ṭihzah bal lai lo ti kha a hon chim ka van duhmi a si. Cun innchungkhar ah Islam pawl hi fa an neih tikah an timi cu angkilo tein um khin a pa nih angkilo tein a um i a ṭang te a chuah bak in a hun tuah i nangmah cu Allah Pathian fa na si. Muslim miphun na si ti hi a chim i na Pathian caah na miphun caah vulei na ra le kan kai lawm tuk ti kha a rak don ti a si. Moses a nu caan tawite chung khi hnuk a dinh nain Moses cu a ṭhannak cu Pharaoh inn a si i asinain a upat tikah sertu Pathian a philh lo cu khuaruahhar a si. A miphun kha zei miphun ka si ti kha a innchungkhar in a rak philh lo cu. Cu chungah cun a nu nih a cawnpiak khawh. I ka hei chim duhmi cu chungkhar innchungkhar a biapit khawh ning. Pathian muifal an lawh khawhnak ding caah innchungkhar hi hmun biapi a si hi ti kha hon chim ka van duh i Pathian nih a kan ser tikah hin tangka muicuang zong a kan ser lo. Rumnak zong a kan ser lo. Amah mui lo tein a kan ser i cucaah innchungkhar ah hin Pathian mui an lawhnak ding caah Bawipa nih rian khinhmi kan si. Pa zeizah nih dah kan kan tuah? Cu innchungkhar ah cun Pathian zumhnak pehtlaihnak zong an cawng kho i dawtnak zong kha dawtnak an herh tuk cu mu. Dawtnak zong kha an cawn khawh. Dawtmi cu mi dawt an thiam cu. Holh thlum nai hrawng i ka celh bak lomi cu kan fale an holh zei ka ti hnga a cian tuk. Upa chawnhnak biakinn chung holh mah ṭhi rual holh ti khi Kawl miphun khi an nei cu. Laimi cu hleuh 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 tiah ngaih awk ṭhalo bak khi a um tawn. Cute hna zong cu holh thlum innchungkhar ah cawnpiak hna usih. Nun zehdawh, lungput ṭha, khuaruahnak fim, Pathian nih serhnawh chanmi nun hrawmhnak te hna tiang khi innchungkhar ah hin an cawng i miphun dawtnak zong an cawn i Pathian hi sertu a si ti zong kha an cawnnak cu cucu a si. I ngakchia hi hlan lio ah nu le ngakchia cu zeihmanh ah rel a si lo ti a si nain Jesuh Khrih nih ngakchia a dawtnak hna kha Baibal caah kan van hmuhmi a si. I biapi taktak ah a chiah hna ti a langhnak cu a zultu nih ngakchia Jesuh sin an rak ratpi tikah khan Bawipa a rian biapi dang kha a biapimi a dang a tam tuk. Ngakchia thlacam menmen ah a caan le a thazaang tampi hman ding a si lo tiah a zultu nih an ruah i an sik hna. Asinain Jesuh nih cun dawn hna hlah u, ka sinah ra hna seh a ti i thluachuah a peknak hna kha kan van hmuh khawh. I Jesuh Khrih nih ngakchia kongah a biapi taktakmi a rian zong a ngol i ngakchia kha a tongmi kan Pathian a si. Ngakchia tete zumhnak pialter zong a duh lonak kha kan Baibal ah kan hmuh i ngakchia a damternak hna, a cohlannak hna, thluachuah a peknak hna zong kha kan van hmuh khawhmi a si. Pathian sinah kan fale hi phakpi hna u sih. Kannih cu fa kan neih ah khin dakaw biakinn si lo le thlacamnak cice ngai khin kan tuah le chanchung ngu ah kan ruah cu a si lem lo. A sinah caan hmaan te i phakpi kha a biapi tuk. Samuel a nu Pathian a zumhnak a va feh ning hi Pathian na ka pek ahcun ti a pek bak. Pathian ta a si a ti. Cu ngakchia cu zumh ngamnak he bak Pathian sinah a pemi nu a si. A zumhnak hi a ngan tuk i Pathian sinah a phakter peng caah profet lian taktak a si. I innchungkhar ah ngakchia i a herhmi Pathian nih Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte a ka pek dih a ti i ngakchia herhmi hi nu le pa nih pek ding a si. Nain a lu laih tuk ding a si lo. Khakha a biapi ngai. Simple tein nun thiam zong hi innchungkhar in cawn a hau. Kan si lo ning in kan fale an nun cun kan lu a fak. Simple tein Pathian kan biak zongah khi lungthiang tein pehtlaih ding a si ko. Nitin kan nun zongah cucu a biapimi a si. Cun Khrihfabu ka van i hnaw lai. Khrihfabu ah atu CE rianṭuannak hi a biapi tuk tiah kan au len nain a ṭuan chuahnak lei hin kan thazaang a der ngai. I RC le Protestant hi kan van i dannak cu Protestant hi kan zumhnak hrampi zong khi kan fale hmet tein a cawnpiakmi hi Khrihfabu zong nih a cutluk khin kan hei tuah tuk lem lo. RC cu si ruam lo. Hnaring ah tinṭan ka pe le RC siangbawipa inn ah khan ka vai ṭhum le an i cawnpiak ning le biakinn i an zumhnak hram an chim ning ka hmuh tikah khin aw feh lo awk a ṭha lo ka ti. I Protestant pawl hi biatak deuh tein Khrihfa fimthiamnak hi kan tuah lo a si ahcun Khrihfabu nih tha kan pek lo a si ahcun kan zumhnak hi a lo te lai. Cucu Khrihfabu nih ruah awk a si. I Laimi nih CE rian cu nu rian ah kan ruah. Ṭuanvo pek tikah a ṭuih cung a nei bak lomi le mino deuh kha kan pek hna. Kan hei ruah ning zongah cuticun kan mitthlam ah a cuang. Asinain ram fim, ram ṭhangcho ahcun Christian education rian cu ṭha te i cawnnak a neimi le thiamsang bak nih an cawnpiak hna. Cucu linglet khi kan si. Ruah ngaingai a hau. A hme tuk i kan ruah a si ahcun a ṭhang lai lo, a thazaang a der lai. Pathian nih amah muisam in sermi minung an si kha fian a hau. Cun Khrihfabu bia kan ceih tikah thil dang ah cun kan hlawp a tlo tuk nain Khrihfabu rianṭuantu nih ruah ṭhan ka duhmi cu papek ngaingai in hlawptlo ngaingai in CE rianṭuannak hi rak ceih u. Budget suai tik zongah hin tam deuh in suai a hau. Minung ser hi dawh a har bik ko cu. Thil dang ser hi cu inn sak hna cu tangka um tikah cun duh chung in duhmi paoh sak khawh a si. Minung cu ser caan kan ser lo ahcun tangka inn khat na naih zongah na ser kho hlei lai lo. Cucaah Khrihfabu nih ruah a hau. Camping crusade budget kan hei pek ning le cawnpiaktu laksawng a va tam ning. Ngakchia caah hin teh ti zong hi ruah ngai a haumi a si. Khrihfabu nih biatak tein kan tuah lo ahcun mu hmailei ah upa tham cu kan tar lai, kan lo lai. Khrih thawngṭha a rak phuang ṭhantu ding kha thlarau biatak kha kan kan ronh hna a hau i an i nunpi a hau. Program kan suai le program tlamtlin hi a rak ṭha ve. Asinain ngakchia program an hmannak nih an zumhnak ah nifatinte an nunnak ah zeitindah rian a ṭuan ti khi a biapi deuhmi a si. Cucu ruah ngaingai khi a haumi a si. I upa zawn ai ruat taktakmi cu Laimi kan si ka ti. Upa hi khamh kan i fiang cang le tipil zong kan ing cang cu. Asinain program hi upa ca rumro kan suai. Ngakchia ca hin suai a hau ve. Ram fim, ram ṭha timi cu minung nih dawh ser si cu. Khi vulei thilri in cu a bawmtu lawng a si. Mah khakha a biapi ngaimi a si. Cun kan ram hi a ṭha lo i lungrethei ngai a si. Ngakchia sersiamnak ah hin ram ṭha cu cozah nih hin program tampi a suaipiak hna. Cun pawngkam nih hin ṭha tein a zohkhenh hna. Kanmah Asia mi ah khin a hung ṭhangchomi Cambodia, Thai ti bantuk Singapore timi hi ke ngakchia hi hrambunh in a sersiammi an si. Kawl holh in yin hi myoh hna hmuh an tuahmi cu minung kha an si. I Cambodia hi ngakchia zohkhenh kilven hi a hrampi ah an van tuah i target ah an chiah i an ram hi an remh. Thailand hi letpe ki ziknawh hrokhrawlnak a tam tukmi hi fim thiamnak in zeitindah kan remh lai tiah a tuah vemi an si, an ṭhangcho ve. Singapore zong cu ṭhiamṭhiam a lamkip in chungkhar hi rian nan nei dakaw tiah tuah in ngakchia sersiamnak in ram a remhmi an si. Kannih ram hi hihi kan si ko tikah a bik in innchungkhar, Khrihfabu, pawngkam Bawipa nih rian a kan fial ti kha philh lo a hau. Atu ahcun mu ngakchia hi thinlung hi hnangamnak, a leng hnangamnak zong an nei lo cu. Mah chapchap i he kan ṭhih kan ṭhih hna a si ahcun cucu a si ti lo. I pawngkam nih ngakchia cu hnahnok ah kan ruah tawn hna. Ṭah bek ah hna khin kan ruah tawn hna. A si lem lo. Pawngkam zong nih sersiam ding rian kan nei ti kha hika hin hon langhter ka van duhmi a si. I donghnak ah biafun bantukin hon chim ka duhmi cu Pathian nih minung a kan ser tikah amah muisam keng in a kan sermi a si. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih ngakchia kha ka sinah ratpi hna u ti i thluachuah a pekmi a si. Ka hei chim duhmi cu ngakchia hi Pathian muisam keng i sermi an si i Bawipa nih thluachuah pekmi an si. Cucaah kannih hi rian khinhmi kan si ve i zumtu hna kannih a hei kan khinhmi cu amah muisam keng in vulei ah minung ser rian kha Bawipa nih a kan pek. A pennak hi vulei ah a dir khawhnak dingah cun minung dawh si cu. Cu minung Khrih dawtnak a thei cangmi nih Pathian thawngṭha a chim tikah hin vulei ah a pennak kha a kau ding a si. Cucaah Pathian sin Jesuh Khrih sinah kan fale hi phakpi hna u sih. Innchungkhar Pathian bia hi tam deuh in chim hna u sih. Dawt zia zong hi thiam hna u sih. Thlarau in khamh an si lawng a si lo. Vulei an nun chung ah hin tuanbia dawh an ṭial lai. Vulei tuanbia dawh a ṭialmi khi fim cia in an chuak lo. Tennis tuk thiammi te hna hi tennis racket he zong an chuak lo. Bawlung chuih thiammi zong bawlung he an chuak lo. Bawipa nih sersiam fialmi kha tlukceo tein a kan fimnak he vulei ah a kan chuahtermi kha ṭha te i zohkhenh kilvennak nih milian ngan a chuahter i vulei ah daihnak remnak an chuahpi. Vulei damnak a chuahtertu hi Pathian muisam a kengmi minung kan si. Cucaah a biapimi cu Pathian muisam kengmi minung hin i sersiam thawk hna u sih. Vulei thilri maw kan zuan hnawh a si ahcun kan tlau lai, kan sifah a zual lai, kan hrut chin lai. Pathian biak hmanh in fim a hau cu. I biatak a hau cu. Cucaah Pathian muisam keng ding in kan fale hi sersiam hna u sih. Bawipa sinah phakpi hna u sih. Cucu Pathian sunpar lianngannak a langhnak le Bawipa a duhmi a si i vulei zong ah cu nih cun a kan damter lai, a kan ṭhanchoter lai. Vulei sunpar lian vulei ah Bawipa sunpar lianngannak a lang lai i dawtnak, remnak, daihnak he vulei ah nunnak caan kan hmang hna lai. Bawipa nih thaw kan chuahpiak seh.